Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Trondheim şehrinden Brekstad kasabasına doğru bir feribot yolculuğumuz olacak. 13 Haziran 2025 tarihinde güzel bir günde videomuz başlıyor. Şu anda Trondheim şehrindeki feribot limanından yola çıktık. Yaklaşık 70 kilometrelik bir mesafeymiş denizde. Bu da yaklaşık olarak 1 saatlik bir süreyle yolculuğumuz sürecek, devam edecek. Şimdi yavaş yavaş limandan çıkıyoruz. Ben de daha önce Molde tarafında feribotla yolculuk yapmıştık ama sadece bir şehirden bir şehire şeklindeki yolculuğumuz burada ilk defa olacak. Dolayısıyla ben de sizlerle beraber bu yolculuğu yapacağım. Etrafımızda neler olacak, neler göreceğiz. Ben de sizlerle beraber ilk defa göreceğim. Norveç'te bol sayıda fiyort var biliyorsunuz. Bu fiyortların büyüklerinden birisi de Trondheim Fiyordu. Trondheim Fiyordu'ndaki yolculuğumuz başladı. Bu karşıda gördüğünüz yol Trondheim şehir merkezini E6 Norveç yoluna bağlayan yollardan birisi. Şimdi artık şeyden çıktık. Trondheim limanından çıktık. Yolculuğumuz batıya doğru devam edecek. Evet. Ben de ilk defa yolculuk yapıyorum. Umarım güzel bir yolculuk olur. Evet kıymetli dostlar, Trondheim şehrinden çıkalı epey bir mesafe olduk. Bu arkada gördüğünüz gibi feribotumuz hızlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Ben üst kata çıktım. Geminin, feribotun üst katına çıktım. Daha güzel böyle etrafı göreyim, manzara çekeyim diye. Böyle bir yolculuk yapıyoruz. Çok şiddetli bir rüzgar var. Burada böyle Norveç'in klasik kıyılarını görüyorsunuz. Ormanın bol olduğu, tek tük yerleşimlerin olduğu Trondheim Körfezi'nin, Trondheim Fiyordu'nun güney kıyıları. Evet kıymetli dostlar, buralar da Trondheim Körfezi'nin aynı zamanda Trondheim Fiyordu'nun kuzey kıyıları. Yolculuğumuz devam ediyor. Rüzgar olmadığı için deniz çok sakin. Dolayısıyla böyle bir güzel yolculuk. Normalde havada rüzgar yok ama geminin tabii ki rüzgarı var. O da şiddetli bir şekilde belli oluyor. Belki sesi size de geliyordur. Böyle bir yolculuğumuz var. Ben sağlı sollu iki tarafı da göstermeye çalışacağım. En azından güzel manzaralar olsun diye. Evet, buralarda gördüğünüz gibi bakın kıymetli dostlar, karşıda yine bir tane feribot iskelesi var. Trondheim'da feribot ulaşımı, fiyortlardaki feribot ulaşımı oldukça önemli. Burada da oradaki küçük feribot limanlardan birisini görüyorsunuz. Belki biz de birazdan böyle bir limana uğrarız diye düşünüyorum ama bilmiyorum. İlk defa yolculuk yaptığımız için beraber göreceğiz. Evet, bizim yolculuğumuz Brekstad'dan devam edecek. Lisøya adasına gideceğiz. Lisøya adasında 2 günlük bir müzik turnemiz var kıymetli dostlar. Evet, yine güzel böyle bir manzarayla yolculuğumuz devam ediyor. Norveç bayrağının eşliğinde dalgaların arkada bırakarak yolculuğumuz devam ediyor. Evet kıymetli dostlar,
Karşıdaki yamaçlarda böyle dağınık yerleşim birimlerini görüyorsunuz. Norveç'te arazi önemli. Onun için mümkün olduğu kadar böyle tarla olabilecek yerlere ev yapmıyorlar. Genelde orman içine eğimli yamaçlara yapıyorlar. Mümkün olduğu kadar da araziyi verimli kullanmış oluyorlar. Burada yine böyle Norveç'e has dağınık yerleşim yerlerini görüyorsunuz. Ormanın içinde denize nazır küçük kasabalar, özel çiftlikler, müstakil evler böyle bir manzara sunuyor bize. Evet, yine Trondheim Körfezi'nin kuzey kıyıları oluyor burası. Olabildiğince düzmüş, onu da görmüş oldum. Burada bir tane limana geliyoruz herhalde. Dalga kıranın olduğu küçük bir yat limanı. Norveçliler yata çok önem veriyorlar. Dolayısıyla birçok insanın böyle yatı var, küçük kayıkları var. Onlar için de böyle dalga kıranlı yat limanları yapıyorlar. Kayık limanları yapıyorlar. Kıymetli dostlar, şimdi Lensvik diye küçük bir kasaba var. Oranın limanına yanaşıyoruz. Feribotun birkaç tane uğradığı yer varmış. Onlardan birisi de burası. Karşımızda da yine başka bir feribot geçiyor gördüğünüz gibi. Hızları oldukça fazla. Evet, o büyük ihtimal Trondheim'e gidiyor. Biz ise Trondheim'den geliyoruz. Şimdi Lensvik limanına uğrayacağız. Yolcu indirip bindirip tekrar yolumuza devam edeceğiz. Ben haritadan da baktım. Evet, Trondheim ta ileride kaldı. Evet, böyle gördüğünüz gibi kıymetli dostlar, evler dağınık, binalar böyle değişik yerlerde. Çünkü arazi gerçekten burada çok engebeli. Dolayısıyla evlerin yapımı, hizmet binalarının yapımı falan oldukça zor. Onun için de böyle bir küçük kasabada dağınık yerleşimleri görmüş olduk. Şimdi Lensvik limanından feribot iskelesinden ayrılıyoruz kıymetli dostlar. Böyle sizlere Lensvik kıyısından da manzaralarla yolculuğumuzu devam ettirmek istiyorum. Burada yat limanı var. Karşıda yine ne binasının olduğunu bilmiyorum. Böyle binalar görünüyor. Yolculuğumuz devam ediyor. Karşıda ormanın bol olduğu tepeleri görüyorsunuz kıymetli dostlar.
Evet, ileride belki gözünüze inilmiştir kıymetli dostlar. Bir tane otobüs geçiyor. Burada şehirler arası yolculukta otobüslerin çok büyük rolü var. Dolayısıyla en ücra yerlere kadar bile icabında belediye otobüsleri işliyor. Burada da büyük ihtimal Lensvik'e giden bir otobüs gördük. Herhalde Brekstad tarafından geliyor diyeceğim ama tam bilmiyorum. Böyle dar, derin ve dik yamaçlardan geçen yollar var kıymetli dostlar. Evet, dar, derin ve dik yamaçlar var ama aynı zamanda böyle yine birazcık da olsa düz arazilerin olduğu, tarım için kullanılan araziler de var. Burada bakın traktörler büyük ihtimal ot biçiyorlar. Onu da yapacaklar. Böyle yine çiftlikler var, müstakil evler var. Bunlar için klasik manzaraları. Böyle bakın değişik tarım arazileri var. Ne olduğunu bilmiyorum. Evet kıymetli dostlar, şimdi yeniden Trondheim Körfezi'nin, Trondheim Fjordu'nun kuzey sahiline doğru devam ediyoruz. Kuzey sahilinden devam ediyoruz. Büyük ihtimal burada da yine bir tane limana uğrayacağız. Hasselvika diye geçiyor. Büyük ihtimal oraya uğrayacağız. Hasselvika limanı. O da yine küçük bir kasaba tabii ki. Böyle hemen direkt olarak kayalık arazilerin olduğu, üzerinde ormanların olduğu bir yer Hasselvika. Norveç ulaşımında dediğimiz gibi otobüslerin büyük rolü var. Aynı zamanda böyle feribotların, gemilerin büyük bir rolü var. Ana ulaşım olarak da yine böyle Oslo'dan ta en kuzeydeki Bodø'ya kadar giden demir yolu var. Kıymetli dostlar. Şimdi Hasselvika'dan da yolcu indirme işlemlerini yaptık. Tekrardan Brekstad'a doğru yola çıktık kıymetli dostlar. Evet kıymetli dostlar, Brekstad kasabasına geldik. Umarım bu yolculuğu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese selamlar, muhabbetler. Biz buradan öte Lisoya adasına doğru devam edeceğiz. İnşallah oradan da videoları sizlere göstermeye çalışacağım.